Hello friends, good morning and welcome back to my YouTube channel again. Lasi kadokave aphan sitame kardom pajirlo. Kardom to Karbi Anglong. Pini a-video abangke nanglitum aphan isi nangkechoro nangpajir athe pini anke neli YouTube channel sitame 2K subscriber pengchelo. Lasi nanglitum kaike mata non ateng non ason le, nangchinghon non lapen nangsupport non lapen. Lasi nanglitum aphan kadokave aphan sitame nening nangchingsam pikanlo. Nanglitum an nephan nangsupport non apot lapen an nangchinghon non apot. Lasi 2K kepleng apot ning arong pikanlo. Ne channel kelang atum an la subscribe kelang mate, subscribe non lapen share non, neli sitame non ephrang abangke kaprek kaprek a-video nangpaklang apot pen langmesen langmesen a-video si nangpaklang apot nanglitum aphan. Lasi to tangte nanglitum jongsi labangso channel kim tangte subscribe non lapen share non laso video. Lasi kadokave la ne subscriber do-an aphan sitame kardom pajirlo de ho, ning aklong pensi. Lapen nanglitum jongsi labangso a-video langmesen mate like non lapen share non lapen subscribe non. To tangte pini a-video abangke la-an pensi pajirlo. Next a-video abangke nanglitum aphan inglong thoithe kechodam a-video si nangpaklangpo. Lasi nanglitum kadokave tame chonghong ding non. To tangte pini a-video abangke la-ansi pajirlo. Lasi dome thakme kardom Karbi Anglong.